Bayangkan seekor kelinci dengan kaki secepat rusa dan wajah mirip tikus raksasa. Itulah Patagonian Mara, penghuni padang rumput Argentina. Mereka bisa berlari hingga 45 km per jam, hidup berkelompok, dan tak pernah meninggalkan pasangannya seumur hidup. Dengan rumput, biji-bijian, dan dedaunan sebagai santapan utama, Mara menjadi salah satu hewan paling setia di dunia satwa. Menurutmu, apakah ia terlihat lucu atau justru aneh? Jangan lupa follow untuk menjelajahi keajaiban hewan lainnya.